I pozdrav sve ljudi moji, ja sam Aleksandar i u današnjem videu ću vas naučiti kako da igrate Stumble Guys na PC-u ili ti bilo koju drugu mobilnu igru. A pre nego što se bacimo na sam tutorial, htio bih da vas zamolim da me zapratite na Azaros TV Instagram profilu i također ukoliko želite da se družimo na live streamovima, svaki dan sam live na Trovu i na YouTubeu, tako da udarite like i subscribe ili me zapratite na Trovu www.trovo.live kroz Azaros. A da se bacimo na video. Ok, evo nas ovdje, znači prva stvar što treba da uradite jeste da skinete program, to jest emulator koji će da simulira telefon na računaru, koji se zove BlueStack 5, znači BlueStacks razmak 5 i prvi link ovdje, znači što ima ad i njihov sajt, kliknete tu, uđite na sajt, ovako izgleda sajt i idemo ovdje na Download BlueStacks. Kliknete tu, sačekate malo, download će biti u donjem levom uglu, kad završi download, kliknete na njega i pojavit će vam se ovaj prozor ovdje, pita se neka osnovna stvar i samo idete na yes i nalazimo se sad ovdje, možemo da minimizujemo ili zatvorimo browser kako god želite i ovdje će biti install, s što kod mene je launch pošto sam već instalirao, ali dobro da ovdje sam vam pokazao i kad idete launch, to je BlueStacks, inače BlueStacks 5 je najnovija verzija BlueStacka, zauzima 50% manje RAM memorije, mnogo je bolje optimizovan. Tako znači, nakon instalacije imat ćete dve ikonice BlueStacksa. BlueStacks 5 i BlueStacks 5 Multi-Instance Manager. Ovaj menadžer vam ne treba u suštini, tako da ili ga slunite u stranu ili ga samo delete, pošaljete ga u korpu. Koristit ćemo BlueStacks 5. Ovako izgleda interfejs, veoma je light, neke od osnovnih opcija BlueStacka. Znači, kod vas neće biti ovaj prozor sa Stumble Guysom kao što je kod mene. Znači, možemo da ga minimizujemo. Možemo da ga maksimizujemo ili restore, kako ste ga već napravili vi, kolika je veličina da vam bude, nebitno. Da ga ugasite, što naravno sad neću raditi. I inače možemo full screen. E sad, kad smo u full screenu, vi nemate sad onu ikonicu da kliknete da se vrate iz full screena, jednostavno samo stisnete F11 na tastaturi. Inače možete F11 da idete u full screen, F11 da se vrate iz full screena. Kada niste u full screenu ili kada ste u full screenu, pritiskom na taster F8 zaključavate, evo vidite da mi miš ovdje F8, tap, meni je zaključao miš unutar granica BlueStacksa. Tako da ne može miš slučajno da ispadne levo desno kao da alt tabate slučajno koliko koriste 1, 2 ili, odnosno 2 ili 3 monitora, ali svakako i na jednom ako ste ovako. Znači F8 i ja, mogu da idem preko, s tim što, znači kad kliknemo ovdje, stisnem F8 neće zaključati, ali kad kliknete na instancu i onda F8, onda zaključa unutra. Sljedeća stvar, sad ćemo da maksimizujemo ovdje, da biste lakše vidjeli. Imamo ovdje kao na telefonu home button i recent apps. Znači recent apps kad kliknete on vam gdje ste sve bili i možete da kliknete i povučete na desno ili levo da ugasite taj kanal, kliknete ponovo na kanal da ga vratite ili da ga ugasite skroz, vratit će vas na home screen. Ja ovdje već imam instalirane na Brawl Stars Stumble Guys Zubu. Vi prvi put kad instalirate BlueStacks na PC-u, ono što će morati raditi jeste da povežete vaš Play Store, odnosno Google nalog sa BlueStackom. Znači kad ste ovdje u početnoj strani BlueStacka, idete na Play Store, i tu će automatski da vam se otvori da ukucate vaš email i šifru od vašeg Gmaila, da se prijavite. Ja sam se već prijavio ovdje, tako da nema potrebe da se logujem, to već znate i sami, možete da uradite. I zatim onda idete u Play Store, kad se ulogujete, kliknite na Search Apps and Games i kucate Stumble Guys. Stumble Guys, Enter. I evo ga, znači to je to Stumble Guys Multiplayer Royale. Imate ovdje install, meni je play, pošto već imam instalirano, ili kad kliknem na njega, otvorit ćete ovdje račun install, play, odnosno install, instalirate igricu, play. Znači ne morate to svaki put da radite, igrica će vam biti instalirana svaki put, znači bit će vam ovdje ikonica od Stumble Guysa kao što je meni, samo kliknete na nju i to je to, vi ste u Stumble Guysu. E sad, neke od drugih opcija, znači idemo na točkić, ovdje je Google Play, konektujete se na vaš Google Play i konektate vaš stari account sa telefona da prebacite nalog i na BlueStacks. Znači, bukvalno dijelite nalog na BlueStacku i na vašem telefonu. Možete i preko Facebooka, ali uglavnom preko Google Playa kao što sam ja to uradio i to je to. Ovdje možemo podesiti sve. Čak, znači, ovdje možete sve da shadows na high i imate ovdje control stick static, dynamic, mene statično da vas prati kamera, control device touch i gamepad. To je ukoliko ćete da igrate na joysticku ili touch ukoliko ćete da simuliramo telefon na PC-u.
E sad dolazimo do one glavne stvari zbog koje ste mi najviše molili da uradim ovaj video, to jeste kako da igrate Stumble Guys na PC-u preko BlueStacka, pošto nisu implementirane komande. E sad ovako, sa desne strane, znači ono F11 full screen, F11 da se vratite, sa desne strane imate Game Controls. Vidjet ćete ikovnicu tastature, piše Game Controls. Kliknete tu. Znači sad imate Game Controls off i on, znači to treba bude uključeno. On Screen Controls, to je da vam se vidi na ekranu gdje su vam te, evo vidite ja kad smanjim ne vidite, kad povećam vidite ovdje VASD i space i desni klik sa moje desne strane, odnosno sa vaše desne strane. E sad, kad kliknete na Game Controls, na tastaturicu, idete skroz dole Open Advanced Editor i onda će nam se otvoriti ovakav ekran. E sad, sa desne strane imate različite komande koje možemo da prenesemo na ekran. Znači zamislite da je ovaj deo u BlueStacku, da je igrica, to vam je telefon. Tamo gdje treba da vam bude palac za pomeranje gore, dole, levo, desno, to vam je ovaj VASD. Imate ovdje D-pad, to je ovaj D-pad. Kliknete, zadržite klik i prevučete gdje želite staviti. E sad, ako je igrici kretanje gore, znači stavit ćete ovdje. Ako je ovdje kretanje, stavit ćete, ali pošto je kretanje sa leve strane ovdje, znači stavit ćete tu otprilike gdje je krug za pomeranje palcom. Tamo gdje treba da skačete, to je sa desne strane ekrana, vidite ovdje kod mene space i right click, ja to već imam. To znači da uvijek kad stisnete space ili desni klik na vašem mišu i tastaturi, u emulatoru će da kao da ste kliknuli tu na ovo mjesto ovdje sa vašim telefonom. Evo ja ću sad ovo da pogasim, ajde, nema veze. Sada ćemo tap spot. Kliknete, zadržite i prevučete na mjesto gdje želite to da bude. Znači ovo je sad na play. I stisnem space. I sad sljedeći i kliknem negdje pored da označim. E sad, znači ovaj space, kad god kliknem, to će da bude play ili skakanje, pošto je skakanje tu u igrici. Možete dodati još jedan tap spot pored samog toga, gdje je isto taj klik i, na primjer, desni klik na mišu. Ali morate, znači, ako desni klik na mišu, vidite, right klik. Kliknete vamo sa strane i to je to. Mi smo sačuvali komande koje želimo da imamo u samoj igrici. E sad, ljudi moji, kada smo podesili znači, sve komande koje nam trebaju, VASD, space za jump ili desni klik za jump ili možete za jump bilo koji i da dodelite, nije bitno. Idete, bitno je samo da kliknete save u donjem desnom uglu, save. I onda možete kliknete X gore, da se vratite i to je to. Ajde sad da vam objasnim još neke funkcije koje imate, znači ovdje pored, to su vam increase volume, decrease volume, znači da smanjite ili pojačate zvuk, pošto je previše pojačan na kompjuteru, ja otprilike držim nekih 40%. Ovo vam je lock mouse ili ti je na F8 da zaključate miš. Ovo game controls, to sam već rekao. Ovo ostalo, 3 memory, to je kao kliknete, oslobodite 320 MB memorije, ali to je čisto kao oslobodite memoriju s telefona, to vam nije ni bitno. I imate ovdje da uzmete screenshot, samo morate da izaberete lokaciju gdje želite da vam bude to, ili use current. Tap, i eto, uzeli smo screenshot. E onda imate ovdje, ako igrate na primjer Clash Royale, tako nešto rotate, možete da rotirate. Vidite, možete da rotirate ekran ili da ga vratite. Multi-instance manager, to je ona druga ikonica što sam vam pričao, to vam ne treba, eco mod i to zaboravite. E sad, imate u desnom donjem uglu settings. Kliknete tu i prvi tab vam je performance, odnosno performance. Kod mene je stavljeno da koristi 4 jezgra i 4 GB RAM memorije da može maksimalno koristiti. Otišao sam frame rate na 240 FPS-a, to je ovdje enable frame rate, da možete više FPS-a da imate. VSync da to vam zaključa na 60 Hz, ali nema cepanja ekrana. Kliknete ovdje da vam pokaže FPS tokom igre, ali ja volim veći FPS, tako da. I znači save changes. Ukoliko vam BlueStacks radi sa jednim korom, znači one core da vam piše, to znači da vam nije omogućen virtualization technology u vašem BIOS-u. E sad, to ne mogu da vam pokažem jer moram da ugasim kompjuter da uđem u BIOS i za svaku ploču je posebno gdje se nalazi taj virtualization technology da se enabluje. Kucajte u Google za vašu ploču, vidite kako se ulazi u BIOS, gdje se nalazi virtualization technology, to omogućite, restartujete PC i onda kad uđete u BlueStacks ovdje stavite da ide na 4 jezgra ili 2 jezgra ili 4 i onda će vam BlueStacks igrice raditi mnogo bolje. Znači neće seckati ukoliko imate lošiji PC, ja imam high-end PC tako da nemam problema sa tim. U tabu display ovdje možete staviti ćete landscape, portrait, custom rezoluciju koju će menjati na 1600x900 i pixel density na 320 dpi, ali meni je bilo na 240, tako da i vama će vjerojatno biti na 240. Graphics, grafika, znači ovdje ništa nisam dirao, to je samo stavilo kako stoji, performance, OpenGL, auto i disable. I ovdje preferred, ovdje ako imate Nvidia grafičku karticu, možete prefer dedicated GPU. Znači ovo je da vam koristi grafiku, a ne procesor. To je za Nvidia, ne grafička, za AMD-ove mislim da ne postoji. I samo idete save changes, ukoliko ste pravili neke izmene. Preferences, tu sad možete podešati jezike, ovo u suštini nije bitno.
Device settings, pošto ja koristim Samsung Galaxy S10, njega sam i stavio, imate ovdje raznih. Evo, advanced i about, to vas ne zanima, samo znači možete vremenom idete na about i check for updates, da vidite da li ima neki update. Evo ja sam na postavljenoj verziji i to je to. Kliknite na X, da evo dole u levom uglu vidite sad FPS 270 FPS-a, 300 FPS-a. To ćemo skinemo pošto mi smeta. I također ono što mi smeta jeste kad vidimo VASD space, to nema potrebe da mi to piše na ekranu, tako da samo idete na Game Control ponovo i On Screen Controls kliknete off i ono će da isključi. Ili možete, ako je upaljeno, samo opacity, da smanjite opacity skroz na dole i nestaće vas ekrana kao što vidite. I to je to, ljudi moji, što se tiče ovog tutoriala. Nadam se da sam objasnio sve, ono plastično sam objasnio kako šta treba da uradite da bi igrali igrice od mobilnog telefona na vašem PC-u. I ukoliko sam vam pomogao, ukoliko vam se video svidio, udarite like i subscribe, zapratite me na Instagramu Azaros TV, svi linkovi će biti dole u opisu i hvala vam što ste gledali, sve vas puno voli vaš Azaros i vidimo se u sljedećem videu. Ćao!